Sari kaham joto sini kaganang pipra saruno norbo kaham no tong hani amok kakayo amok kaham no tabu sujar toi tini video ma khamen karon ka bose sini dara Jacob ni komeno je samsane comment khanai dara Jacob ni je live video comment khanai angno Ronjit obose karon samsane dara Jacob no ang to tamsana silia to siadu selai ni samase bo ulta bujui ano tam jeno prime temo ani bihik besaro khairok ni saw kintu abo tang asak sana thanglia but nang koroksa chief editor koroksa tamsana saluk nai hedebana nang koroksa tamsana sin theke nukjak sijak hedeba ninkai obose nang tini nang phurungnai borokse haideba phurungnai borok bolte nang phunungnai borokse oba he hini sawo hongke kasia tamsanai slainyo se suila ni buju hongkai abo to ang sanan thanglia se kokutugo haipeno dara Jacob nonos ang onek respect ru hachi ang tini Ronjit jeneng bai hinjaknai borok hongkai kokhabuse ang asuk social media ro asuk active krido karon ano bui tamsanai Ronjit sabo abo sabo je comment khane abo hairok mane tamsane angbo asuk kok tornya do haifeno nang tamsane dara angno no tabu takisi chasa kaham kai poriwoi afro nang ani mote kai khub সম্ভব kicha depression no tongna hasi mane ani wan chumani tai ko obon bagi to nang ang selai sime jaga silar buji tongo hedebana dara ang tajol mane jolifan tongli abo ang kunung ya karon ang to nono kunu nuku seble heda engka abono ani mote hingga tabu je mia rogo mia dangmu mia nongna nang je ni official face hedebana a jaga je hai sapai mani abo nung da na nini je o je ni tola tongne rok da sai abo simen kai ang no tabu mane iko nor nugi manana bunyi na je ang to salia abo boda angka na buida angka men ka busi engka abo no nang jate nang live phai cha no je kutung mani hede bana engkai ang abo no nayo hai puno public ro nayo abo no nang live phai kisa kok sawoi nini hamiano nunggo sikai onek sanai hachi dara Jacob respect ru nona anggo tabung simiya nono nai hemeni nono follow khai hemeni bujika a thene se nung tangijin joljaka abuto ang sia dara pohor choni tui to ang asuk tabuk kok sana thangla ang ken ni tui kok sana thangya bas ang je ani comment khai ang nung bai kutuk jangmani amon simse ang sana thangu bujika engkai abono ang nayo je public rubano sawo nang tam chanai live video ni through theka sano hinmani ke live video ni hai ka ba video khai nang map sanang to ano bujika nang kase chi video tor nang chijak nukjak mane sak je nang samani ta a sung to asuk semiya ang asuk nin chai to qualification kore bat qualification to kore je nini simani nuk thini hikai ang tamjin wan chu ka to lukurok se semanai lukurok bo sinai haita abono saudara please asuk no gotang de nang hai sapaji live dara Jacob lukurok no mapsandi nang je tamsane dongo tv ni je press hoite nang je ano samani takuk Jacob onek khadu khunang japhanai abo tamsanai nungda sanpai na buida sanpai abo bo clear khaji do kisa men khabsi asungno dara ang asuk kok sanan thangya ang asuk tamsanai social media ro ba ang asuk active kori ang bo asuk kok sanaringya kintu ang ani saya angkai lukurwa no kisa nakadi hasi ang tamsanai tai amsungno